Chukihela police station ke parlo upper day grumalong kinam tang pai pai ni phai coroner cap arni karlitang subita hanse pipen Anisha Engtipi banghini kangbodet jok subita hanse pia phana bangke bangswar niamat kethitang arpum si longponlo bonta Anisha Engtipi phana bangke kelong le dera jok rathur pak kiri sai dengpon kedam tang pai pai ni phai coroner cap arni pen upper day grumara thurpak kiri ka khurugdam kopi ko sona joklo walam thea bangke jethana matsi joklot Atheke dam tang pai pai ni phain coroner kebarni banghiniar lo sosomar kangbodet jok rathur pak kiri sai dengponlo bangso jok kali tang subita hanse pia phana bangke kethitang arpum longponlo bonta kali tang Anisha Engtipi phana bangke thangna rang the kelong ka bedera jok kedam tang ni trok pen rong berong thagara thur pak si kiri sai dengponlo pini ni throksian ke plengar ni bangke kali tang subita hanse pia phana son thak thaksi Anisha Engtipi phanta kethitang arpum si longponlo Aho, pini anar luci tim por phai krehinia por malom rathur pak kiri sai kedeng boma hutsi langroi long si kalitang Anisha Engtipi phan kethitang arpum longpon Hanserong lokon hanserong lokon hanserong ente la Anisha Engtipi phan pini silong ma bala koson ba silong lo lake la so kelong ke thengpi ya rong long silong thengpi rong langroi negrom langroi lo te koson bang ala tum na tum ke them long ke thek long ke angton pa si thek long lo bang on bang do duji bang presi ni bag di kiri he pidap kona por gelo padat mane non ani kharo 12 baji lom ma ek dei lo helong khai aporian ta ban tin sidala phone ta chwan de ta 12 baji lom silong de la langroi akung long silong ma langroi akung ha long thengpi alu pangke he thengpi alu pangke he La banghini mate kalitang subita hanse pilapen Anisha Engtipi phan apran kangbodet amunit angthin ka ven nay amunit tuma phan nangri pivegra arona tengpen kangsai pon vekje phansi karbianglong rai komsai khia tuma phan niritum upper day grumara tumpen kachuningri padu ponlo bangso kiduk kisung aputhak netum rong arapkan same law and order mate police atuma phan same labangso ke pathi vek orlang no ke claim vek abang phu atuma phan arsik jet pen alang itum same nangiri pivek ya phan sinitum rat pen chuning ridum la Kisung ke pho ingti hem la pen hanse hem la donia hem tuna phan karbianglong autonomous council kachari tuma phan akira piponang ji la pen banghinia muso tuma phan apran karmudet otlang no bang pho tuma phan kapalong vekcha phanta kachuni ripadu pon na sinitum jitu labangso ili tuma muso tuma phan ke pathi mate labangso otlang no asai ke claim tuma phan bangke nilitum apode grum arong arat atum an sitame ke pathi labangso otlang no asai ke claim tuma phan bangke amonit long vek nangji lapen ingsai vek nangji kusini tum pachini ponlo lapen stame alang litum akiduk kisung jitu la ingtihem lapen hanse hem la donia putha kaphan same sorkar pen akirap alang tuma phan ravek nangji council kechari cm em mla mp local mec atum same la kiduk det ingti hem la pen hanse hem alang tuma phan ravek nangi pusini tum rong pen same chuning ridoning tum Bangso kiri asai kedeng hu Chukihela police station la pen Borpathar police station hin pen sida me chirap chitudun lo Bangso kalitang Anisha Engtipi kethitang arpum kelong phutha ka bangke pini longpon lo kalitang subita hanse pia postmortem report bangke nonamat longlela non ni thom pia por nang kok ta hai la pen non bangso phutha ka bangke kiri tarli basai deng bom lang pusi Chukihela oc la pen Borpathar oc pen ning chepo गाँव मानु লগত বা লক্ষিৰাম হানছে গাঁও হওক বা হানছে গাঁৱৰ মানুহ হওক আমি বিচাৰিছিলোঁ আজি এৰাউণ্ড 11:30 12 এনেকুৱা হ'ব খবৰ দিছিলে যে বডিটো পানীত পোৱা হৈছে পোষ্টমৰ্টম কাৰণে লৈ যাব ন এতিয়া পোষ্টমৰ্টম লৈ যাম আৰু যিটো সুমিতা হানছে পিতাৰ পোষ্টমৰ্টম ৰিজাল্টটো কেনেকৈ আছে এতিয়ালৈকে পোষ্টমৰ্টম ৰিপৰ্টটো অহা নাই কেতিয়া পাব ছাৰ এইটো এইটো আৰু 2-3 দিনমান লাগিব এইটো আমাৰ চুপিৰিয়ৰ অফিচাৰে তাৰমানে কথা পাতি আছোঁ আমি পাই যাম আৰু সোনকালে পাই যাম তো আজি নদীত ডাউন ষ্ট্ৰীমত আগৰ পিৰিয়ডটোৰ পৰা 100 মিটাৰ দূৰত এইটো পোৱা গৈছে তো আমি ইনকুৱেষ্ট কৰি আছোঁ মিনিষ্টাৰ আহিছে বাকী ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে
Koilamati pen Samson iti Karbiamo Knife. I can see your face in the midnight sky, feeling like I'm drowning in your love.